Hola, ¿qué tal? Esta vez hablaremos de la tos. ¿Qué es la tos? Causas, síntomas y cómo quitarla de forma natural, es decir, libre de fármacos. Así que empecemos. ¿Qué es la tos? La tos es la expulsión repentina y con fuerza del aire de los pulmones. La función de la tos es eliminar material de las vías respiratorias y proteger a los pulmones de partículas inhaladas. La tos puede ser ocurrente o voluntaria. Existen varios tipos de tos, como por ejemplo, tos seca. La tos seca es la tos que al toser duele de una forma muy fuerte y dolorosa la garganta. También existe la tos con flemas o sangre. Las flemas son una mezcla de mucosidad y células expulsadas por los pulmones. Puede ser transparente, amarillento, verdoso o con trazos de sangre. También existe la tos intensa, que puede producir una distensión de los músculos o de los cartílagos costales, causando dolor torácico, especialmente con la respiración. También está la tos repetida, que es la que suele ser más molesta, porque es a cada momento, incluso distorsiona y a veces quita el sueño. Y la tos crónica, que es la que más dura. Desde una semana se puede extender a varios meses. Causas: alergias nasales, asma, efisema, bronquitis, resfriado, pulmonía, gripe, sinusitis, consumo de tabaco, infección en las vías respiratorias, aspiración de comida, consumo de fármacos, infección pulmonar por hongos, tuberculosis, consumo de comida picante y consumo de drogas. Síntomas: acidez estomacal, flujo nasal, congestión nasal, dolor de garganta, ronquera, dificultad para hablar, dificultad para respirar, pérdida de peso, fiebre, náuseas y dolor de cabeza. Solución: raíz de malvavisco. La raíz de malvavisco es una hierba muy usada como tratamiento para la tos. Esta hierba disminuye la irritación que produce la tos, debido a su alto contenido de mucílago. El mucílago es una sustancia espesa y pegajosa que cubre la garganta, así que te recomiendo tomar una taza de té de malvavisco al día y después te recomiendo beber un vaso de agua natural. Solución: vapor de agua. Otra solución buena para la tos, en especialmente la tos con flemas. Así que te recomiendo que te duches con agua caliente y dejes que se produzca vapor. Quédate dentro unos minutos hasta que los síntomas mejoren. Después, bebe un vaso de agua natural para refrescarte y evitar la deshidratación. Obviamente, después de esta ducha, ya no debes salir a la intemperie, porque en lugar de mejorarte, va a ser todo lo contrario, y no solamente vas a tener tos con flemas, posiblemente sea más fuerte el efecto y llegues a tener tos crónica, tos intensa o, en el peor de los casos, tos seca. Solución: jengibre. Otra solución muy buena es el té de jengibre, porque el jengibre tiene propiedades desinflamatorias y también ayuda a quitar las náuseas y el dolor de garganta. También el jengibre relaja las membranas de las vías respiratorias, así que te recomiendo té de jengibre. Y si el sabor es muy fuerte, puedes agregarle miel o zumo de limón. Este té ayudará a quitar la tos. Solución: té con miel. Uno de los mejores y efectivas soluciones para quitar la tos es el té con miel, así que te recomiendo usar la miel como tratamiento para la tos.
Así que tienes que poner 2 cucharadas soperas de miel en un té de hierbas. Luego beberlo, consúmelo 2 veces al día y verás de una forma muy productiva cómo se te quita la tos. Solución: té de tomillo. Una y sin duda la mejor solución para quitar la tos es el té de tomillo. Las hojas de tomillo son un potente y efectivo remedio que quita la tos y a su vez relaja los músculos de la tráquea y al mismo tiempo disminuye la irritación y la inflamación. Así que te recomiendo que tomes una taza de té de tomillo al día y otra por la noche y verás cómo quitas de tu vida la tos. Bueno, de mi parte es todo por el momento. Cuídense y nos vemos en el siguiente video. Y no se les olvide suscribirse y activar la campanita de notificación. Les mando un abrazo. Hasta pronto.